Tro diwetha ar Stwnsh Sadwrn. Lols. Tensiwn. Stwnsio. Timau. Joiwch y darnau gorau. Da ni efo chi am yr awr a hanner nesa yn dathlu Cwpan y Byd! Ie, bydd 48 tîm yn chwarae 104 o gemau dros y mis nesa, ond dim ond un tîm fydd yn cael codi'r tlws ar ddiwedd y bencampwriaeth bydd yn gorffen am gorffennaf 19. Ond wrth gwrs, mae yna wledd o bêl-drod o'n blaenau ni cyn hynny. Oes, tad. Yn fan hyn heddiw, bod Cymru ddim wedi cyrraedd Cwpan y Byd, da ni'n mynd i ddathlu be bynnag, yn mynd i ddathlu! Peis, a mwy o beis cartrefi Cymru, chi ddim yn saff ohonyn nhw bore yma eto. Na, ddatad. Pwy yw yr unig raglan ar y teledu sy'n annog brwydro yn y tŷ? Yn y gegin, stafell fyw, lle bynnag ydych chi? Brwydro neis? Ond, wrth gwrs, yr un yw'r rheolau bob wythnos yn dyfa hyw. Bydd 2 ohonoch chi yn chwarae erbyn eich gilydd. Bydd yr enillydd yn cael osgoi y gosb. A mi fydd y collwr yn cael pay yn y chops. Ond, dwi'n mynd i sylwi hyw, dim cardiau dy fi. Wel, na, Cadi, sgynnon ni ddim cardiau heddiw. Na, da ni'n mynd chydig bach y wahanol heddiw. Da ni'n mynd i brofi yn techers ni. A sôn am techers, mae ymlaen mis Medi, cyfres newydd sbon i chi. Na, fel un mae'n mynd i weithio heddiw. Da ni'n mynd i fod yn gwneud, Cadi, gwrand ar unwan. Keepy uppies. Dim probs. Iawn chdi a fi? Dim probs. Iawn, oce. Ti'n mynd i ddewis, ti'n mynd i gwneud keepy uppies i un person, fydda i'n gwneud i'r llall. Wedyn, pwy bynnag fydd yn gwneud y mwyaf o keepy uppies, mae'r person yna'n saff. Pwy bynnag sy'n gwneud y lleia, yn amlwg maen nhw'n cael pay yn y chops. Hawdd, ond gawn jyst ffind o mas pwy sy'n brwydro na. Ie, iawn, gan i weld pwy sy'n ma heddiw ta. Bore da! Pwy da chi hogia? Evan. Evan. Dwi'n Toby. Evan a Toby. Hei, da chi wedi gwylio unrhyw games Cwpan y Byd hyd yma? Do. Do, pwy, pa gem? Neithiwr. Canada? Ie. Ydych chi fewn unrhyw sweep? Ydych chi'n cefnogi unrhyw dîm yn benodol? Fi wedi gwneud sweep gyda ysgol fi. O, a pa dîm ges ti? Fi weis i Iran, South Africa a Tunisia. O, be ges ti, Toby? Cefais i Senegal. O, anlwcus o ge. Ei, wel, mae rai chi ddewis o'n pwy da chi... Fi'n un o'ch chi'n anlwcus nawr, pwy ddewis. Evan, gei di ddewis gynta. Ti eisiau fi chwarae chdi, ta eisiau Cadi chwarae chdi? Like cael Cadi. Iawn, Toby, ti'n stuck efo fi, iawn, met. Reit, da ni'n mynd i keep you uppies. Fi'n sori, Evan. Pwy bynnag sy'n neud y mwyaf, sy'n saff, pwy bynnag sy'n neud y lleia. O, dwi'n nerfus, fan. Dwi'n nerfus, fan. Reit, barod? A we, 3, 2, 1, a we, Cads. Evan, mae rhywbeth yn gweithio fi bod ti moyn pay a bod ti dewis fi ar fwriad. Eich bo chdi. Reit, Toby, mewn pay, mewn 3, 2, 1, gwyd! Waw! Hwna sbyty bob man, met. Diolch yn fawr iawn i chi, ogia. Diolch, boys. Joio'ch Cwpan y Byd. O, Toby triad. Faint nes ti fanna? 3? 2. O, 2? Ie, falle gael mwy yn y rownd nesaf nawr, iawn? Reit, gem arach ta, awe. Pwy sy'n gyda ni? Bore da! Helo, bore da, pwy sy'n gyda ni fan hyn? Greta. Iawn, Greta, sy'n dwi ti? Greta, ti'n iawn? Diolch. Pa gynlluniau sy'n dros penwthnos, Greta? Ti'n neud rhywbeth cyffroes? Coci pel. Dwi'n mynd i campio heddiw. Campio? Mae'n i gampio? Efo pwy? Efo cousin fi. O, exciting. Wyt ti wedi bod yn gwylio'r pêl-droed o gwbl Cwpan y Byd?
Do. Do. Wyt ti'n cefnogi unrhyw dîm yn benodol? Portugal. Portugal. Dewis da. Dewis da fyna. Hei, deitha ni pwy sy'n cuddio tu ôl i chi fy'n cw. Pwy sy'n cuddio tŵl y soffa fyna? Deitha ni. Chwarae maic. Eiri. Eiri, sydd fanna, ia. Reit. So, Eiri yn ebyn Greta, da ni'n mynd i gael, ia? Neu ydi dad yn chwarae dy ti, Greta? Mae Eiri'n dod. Go on, ta, Eiri. Come on, Eiri. Llaen. Dringa di dros y soffa na. Reit. Greta, dewis di, Greta. Ti isio fi chwarae chdi, ia? Ta ti isio Cadi chwarae chdi? Chdi. Yes! Dewis da. Reit. So, Eiri, fi yn mynd i fod yn chwarae dros do ti. Neu falle gai Tomi mewn. O! Sorry, fi'n dod wild card mewn i fi. Go, Come on, Ew, come on, Ew. Iawn, dwi'n nerfus gwe hwnna'n. Reit, barod boys, Ifanc 1, 2, 3 amdani. Hei, be di Tomi yma? Yes, Cadi. O'n i'n gweld ni dros do ti ti'n gweld. Greta, fi mor sori, Tomi enillodd hwnna. So, Eiri, wyt ti yn barod i roi pei i Greta? Sori, Greta. Wyt ti? Os pei gyda ti fyna, mewn! Go on, Eiri, go on! Nath dad helpu fanna fyd o, oedd o'n joio hwnna. Ei, golch o hwnna cyn i gampio. Ta-ta! Reit, da ni'n mynd i gael brwydr yn fan hyn rwan, yn y studio. A, sbio pwy sydd wedi deffro. Sbio pwy sydd wedi deffro. Watch me, sorry. Pwy sy'n chwarae yn y studio? Pwy sy'n gael chwarae? Pwy sy'n chwarae? Ti fan hyn. Na i ddewis ti. Ti di lawr. Ti siaw? Reit te, beth yw enw ti? Isla. A lle ti'n dod o Isla? Lle ti'n byw? Pentir. Pwy ti'n cefnogi mewn pêl-droed? Sbaen. Sbaen. A pwy chi eisiau cynrychioli ti? Cadi neu Hugh? Lan i ti. Cadi. Cadi! Go on, Cad! Go on, Cad! A be di enw chdi? Elizabeth. Elizabeth. A, Elizabeth, ti'n cael Hugh. Sut ti'n teimlo am hynna? Ti'n meddwl bod o'n mynd i neud mwy o keepio piece na cards? Penderfyniad saff, os ni'n dweud. Oce, gawn ni weld. Fi ddim mor siŵr ar ôl y perfformiad ola, ond gawn ni weld, Cadi. Come on, ta. Mewn 3, 2, 1, go. Dyma'r un coes. O, da iawn chdi. sorry. Dwi'n mor sori, nath Cadi codi sy'n golygu peil y chops mewn! 3, 2, 1, pei! Ar y tîm glas, mae Maren, Gili a Gisla. Ac ar y tîm gwyrdd, mae Esther, Nia a Flynn. Reit, amser i ni. Dod i nabod y tîmau bach yn well nawr. O'ch blaenau chi, mae yna olwyn enfawr gyda 7. Un ar y tro byddwch chi'n troelli'r olwyn. Ac os bydd y 7 yn glanio ar, wel, pei, mae'n amlwg bych chi'n cael pei yn y jobs. Ond os bydd yn glanio ar rhywbeth fel pêl fasged, mae gyda chi her neu cwestiwn o flaen chi. Ydy pawb yn deall? Ydy pawb yn deall? Tîm glas, chi sy'n mynd yn gynta a Cili, ti yw'r cynta i droelli'r olwyn. Ti'n barod? Banta ti. Fi'n meddwl mai pêl basged sydd yn hersach. Pêl, lle mae'r bêl? Triol gwneud 3 keepy upy ar ôl ei gilydd. Pêl gyda ni, dyma ni. Na ti. Reit, Fi'n ti'n barod, Gili? Mae'n iawn. Trio dore. Barod, 3, 2, 1, off a ti, 1. Whoa, sorry. Mae'n iawn. 1, 2, go then! Yw pawb yn iawn yno? Ti'n reit? Da iawn, Cili, Cadi, Sef, y bwys Esther. Na i gadw'r bêl os ti moyn. Ni allai di wneud. Gwych, oce, Mared. Pensel, da iawn. Reit, rhaid i ti dynnu llun o dy hoff bêl droedwr. Ti'n iawn? Ti'n barod? Ti'n dda am celf, Mared? Na. Na? Trio dore. Pwy o hoff bêl droedwr ti? Ronaldo. Ronaldo. Reit, gawn ni Ocê, gawn ni llun llun o anhygoel o Ronaldo. Ronaldo. Off a ti. 5, 4, 3, 2, 1. Reit, gawn ni weld, gawn ni weld.
Ayla. Trwyd i'r olwyn na. Pwys iawn ddod mewn ar Pei. Come on, go on, Zach. Go on te. Barod, 3, 2, 1. Sorry, Ayla. Sorry, reit e. Cyn i'r tîm gwyrdd fynd mlaen, tîm glas, os da ni neges i'r tîm gwyrdd ar ôl 3. 1, 2, 3. Glas! 1, 2, 3! Ni'n ysgoliau golau i gyd! Reit, dyna ddigon o'r tîm glas. Tîm gwyrdd, chi'n barod? Nia, troi gan olwyn. Sydd gyda ni. Sorry, Nia, sorry. 3, 2, 1. Nia, Cadi gan yr hyn tywel ar y ffordd i ti fyna. Tywel, Bonza! Dyna ti. Unlucky, sorry, Nia. Reit te, fflir, ti'n barod? Off a ti. Spin dda, da iawn ti. Sydd gyda ni. Y ci, neis, reit. Am 10 eiliad, mwyn i ti dynwared dy hoff anifail. Am ni ddyfalu pa anifail yw e hefyd, iawn? Barod? Ti'n barod? 3, 2, 1. Off a ti. Giraffe! Yay! Da iawn ti. Mae'n anodd neud y gorediad o giraffe. Ydi, ie. Chwarae teg i ti. Reit, Esther. Cynrychiolydd olaf y tîm gwyrdd. Ti'n barod? Troi llan orwyn. Cwestiynau cyflym. Oce, rhaid ti after pay mor gyflym a ti gallu, oce? Bwyta dim ond llysiau am flwyddyn, neu peidio cael pwdin am flwyddyn? Llysiau. Llysiau, da iawn. Bwyta hufen iaf bob dydd neu bwyta siocled bob dydd? Siocled. Siocled. Teithio mewn limo i'r ysgol bob dydd, neu teithio law sleid i'r ysgol bob dydd? Sleid. Sleid! A tefio'n gwych, da iawn, tîm gwyrdd. Reit, tîm glas i cael cyfle. Tîm gwyrdd, os neges gyda chi'r tîm glas? Ydyn. Off a chi. Tîm y glas chi'n mas o'r cyfan a fi'n iaff! Lot o slas fi'n offi hwnna. Tîm glas! Chi'n barod? Ydyn! Tîm gwyrdd, chi'n barod? Ydyn! Ond, pwy sy'n mynd i arwen y gêm i ni, da? So mi'n siŵr. Oes, reit, mae angen i ni gael boss i gymryd control o'r gêm a felly fi di boss heddiw. Reit, tîm gwyrdd a tîm glas, mi fydd un o'n chi yn ennill y gêm ac yn cael y plesar o ista heddiw ma yn y gadarau! Ia, a fyddwch chi'n cael medal masif fyd. Mae masif, go iawn. Ond os da chi'n cochi, mi fyddwch chi'n cael eich stwnsio. Yn y tank! Reit, dwi'n gwybod, da chi gyd yn gwybod sut mae'r gêm yn gweithio. Da chi'n mynd mewn i'r pwll, da chi'n rhoi mwgwd ymlaen, da chi'n taflud y bag fa at y coconuts, a da chi'n ennill pwyntiau fel un 10 enghraifft. Mae mor syml a hynna, ond pwy sy'n mynd i fynd gynta? So da chi'n mynd i ddewis yna? Ie, dim ond un ffordd teg, dwi'n meddwl. Carreg, Danso rhwng ti a fi, Zach, a geith y gynulleidfa ddewis pwy'r enillydd. Go on. Oh, wow! Oce, iawn. Good job o fanna, mate. A fi. Ond gynulleidfa chi sy'n gydewis, iawn. Os da chi'n meddwl mai Zach oedd o gorau, gnewch sŵn wan. Os da chi'n meddwl mai Cadi oedd o gorau, gnewch sŵn wan. Hei, mae'n respectful yma arno nhw, gweld? Felly, tîm glas, i chi eisiau mynd yn gyntaf neu'n ail? Gyntaf. Cyntaf! Oes, Fansa ni! Reit. Dwi eisiau chdi'n cefn efo'r un mowr na, Zach. Reit, lle mae'r mygydau yma? O, diolch Iawn, Beca. chi barod amdani tîm glas? Oce, Ayla, ti sy'n mynd yn gyntaf. Cama di mewn. Mewn i'r pwll, boi. Mae un yn ormod dda ni. Cama mewn i'r pwll, Ayla. Mewn â chdi, paid â fod ofno. Darno, a pam ti'n barod. Mewn. 3, 2, 1. Go, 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 go! Oh, Lwcus. Lwcus, come on. Reit. Come on,
tîm glas. Reit o blant. Go on. Oh, lwcus. Come on, Keely. Ewch i'r ochra. Nesa, dwi'n nesa. Come on, Isla. Mynd lan tro nesa. Nesa, da iawn, tic-tac. Come on. Hei, Keely. Dilyn llais fi. Dilyn llais fi. Helo. Ayla. Adrian eto. Come on, Ayla. Ennill un. Dim pwyntio ar y funud. Oce. Hanner ffordd yw'r gêm sy'n gwan. Hei, gyda chi Beca. Oce. Aros, 25 a 20. Iawn, reit. Aros eiliad, Cini. Aros. Oce. Go. 30 eiliad ar ôl. Oh, lwcus. Come on, Isla. Come on, Good, Isla. Isla. Oh, lwcus. Bala chi gael mwy tîm glas. Oh, Alice. Hey, Bambi. Good on, da iawn, ie. Sa mots amser ar ôl. Come on. 10 eiliad. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh. Ymdrech dda Da iawn chi, iawn. tîm glas. Mae'n anoddach na be mae'n edrych. Tîm gwyrdd. Ydych chi'n barod? Ydyn! Mewn i'r pwc ta. Diolch yn fawr iawn. Pwy sy'n gynta? Nia, ti'n barod i fynd? Reit. Reit, do'r mwgwd ymlaen ta. Go on, Beca. Tîm gwyrdd, mae'ch amser chi'n dechrau. Mewn 3, 2, 1. Awe, go, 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 go! Come on. Ffordd, tro, na, gyd! Arwen! Hei, da iawn, bro na! Oh, lwcus! Reit, o nesa! Ffordd, lwyth y fan hyn! Reit, fyny, ie. Reit, si ar y tracio. Na! Oh! Oh, lwcus, A lwcus. Ydych chi'n hyd yn oed hitio'r stand Reit, eto. iawn o le. Reit, gonte, Dim ond, boys, mwyn chi'n gael un. Fyny. Da iawn. Reit, aros, mlaen ti, nawr, taflu, go! Oh, and lwcus, bach yn uwch, bach yn uwch. Reit, mewn o ti, mewn o ti. Come on, fi, reit o blant ti nawr. Hanner ffordd ni, hanner ffordd. Da iawn, reit. Tafla, go! Oh, and lwcus. Bon, mewn o ti. And lwcus. Come on, Lester. Reit. Dangos i ni sy'n mynd ti'n iawn. Come on. Oh, and lwcus, bach yn uwch, ti'n gweld bach yn uwch. Hwn, y pethau Reit, yma. hanner munud ar ôl, off yn un angen pwynt yn munud. Reit, aros. A taflu, go! Oh, and lwcus, bach yn uchel. Gwan te fflin. Come on, Brif! Amser yn mynd. Gyda chi lot o amser yn. Come on. Reit. Oh, agos yn un, agos yn un. Reit. Barod, go, go, go. Bwcon it. Taflo fe, go! Reit, 15 pwynt. Oh, hannes. Wel, wir. Reit, capteiniad, dewch chi fan hyn na funud. Reit. O'n i'n meddwl sfen 0. Ti'n gwybod be, o'n i'n poeni am fy iechyd yma na Ti'n rhywun reit, ti'n iawn, Dwi'n iawn, Beca? dwi'n oce. Reit, y scores. Tîm glas, gathoch chi 45 o bwyntiau. Tîm gwyrdd, gathoch chi 15 o bwyntiau. Felly, tîm glas, chi sy'n wisgwch eich bloda a gnewch eich ffordd i ista yn y gadarair. Da iawn, tîm glas. Cymwch eich set. Na ni edrych yn lyflu yn y gadar, ond tîm gwyrdd yn anffodus chi sydd wedi colli. A nes mlaen, mi fyddwch chi'n cael eich stwnsio yn y tanc! Ond, da ni methu aros mor hir a hynna. Felly, da chi'n cael eich stwnsio wan hefyd. Pace, go on, Tommy! Oh, Awe, Tommy! Hei! 1, 2, 3! Croeso i gwiz tanboeth Gorau Cymru ar byd y daten dwym. Am y 5 munud nesa, mae ffrindiau yn troi'n elynion. Mae'r pwysau ar bawb yn chwarae heddi. Fi, Hugh, Tommy, Cadi, Beca a
Lloyd, ie. Mae pawb yn nerfus ac yn poeni. Ond, pwy sy'n saff? Ac yn cyflwyno ein quiz ni heddi. Gawn ni weld. Enwch o tap. Ti'n neud, efo hwnna, Boi bach ti. Come on. Rôl y drafod Cyfod y fynig. Oh. Yes. Fi'n falch am hyn. Reit, y datan dwym. Fel un mae'n gweithio. Byddai'n gofyn cwestiynau gwir neu gelwydd heddiw, ond ma'n rhywbeth special. Rhai pel droed wrth gwrs. Wedyn, os da chi'n cael ateb yn gywir, byddwch chi'n cael pasio'r datan boeth yma, dwym, be bynnag ydi o, ymlaen i'r person nesa. Os da chi'n cael ateb yn anghywir, byddwch chi ddal ar y datan. Wedyn, pwy bynnag sy'n gafal y datan ar ddiwedd y gêm, pan da ni'n clywed y sŵn yma, wel, chi sy'n colli, a chi fydd yn cael y pei yma yn y chops. Da chi eisiau? Get on, ma, Hugh. Get on, ma. O, dim fi, dwi'n ei. Reit, a weta, da chi barod i chwarae? Na ni o ddechrau, na i dytan i y dyn hwyr, na chdi, John. O, boi chi. Reit, na ni ddechrau efo Lloyd. 3, 2, 1, go! Reit, dyma'r ugeinfed gystadleuaeth cwpan y byd. Gwir neu gelwydd? Gelwydd. Ti'n iawn, celwydd i'r ateb dan Lloyd. Mae capdan Croatia Luka Modric yn hun na'r wlad i hun. Gwir neu gelwydd? Gwir. Hwna'n wir! O'n i'n disgwyl am y dweud. Shakira, Michael Bublé a Katy Perry perfformiodd yn y seremoni agoriadol. Gwir neu gelwydd? Gwir, da i'ch di ymlaen i Cadi. Mae Cymru wedi chwarae mewn 2 gwpan y byd. Gwir neu gelwydd? Gwir. Hwna'n wir, da i'ch di. Da chi ar dan, boys. Maple the Moose ydi un o fasgots cwpan y byd eleni. Gwir neu gelwydd? Celwydd. Na, ma' hwnna'n wir. Paid â basio fo mlaen. Pa baby? Scott McTominay ydi capdan yr Alban. Gwir neu gelwydd? Gwir. Na, ma'n gelwydd. Oedd o'n y sgript bore yma. Yn 1966, ath y tlws ar y goll a chael ei ddarganfod gan gi mewn clawdd yn Llundain. Gwir neu gelwydd? Celwydd. Na, ma'n wir. Mae hwn yn Roberto Martinez ydi rheolwr Sbaen. Gwir neu gelwydd? Gwir. Na, mae o'n gelwydd. Hei, Mae Stwnsh. Reit, pasio'r dyson i fi, o ffordd. Tid at fi i weld be fydd i'n gael nes mlaen. Tid i weld hon, sbia, tid yma. Nes mlaen yn yr rhaglan, fydd i'n gael hon yn y chops. Ti'n hapus am y peth? Na, do. Ti'n mynd edrach rei hapus am y peth? Beca, fi mor sori ti. Siom. Diolch yn ideal na chdi. Fo Beca, diolch yn Na ddim cael yn y gwallt, oce? Mae'n oce, mae'n mynd i ddigwydd, dwi'n meddwl. Hyfrwch lawr bawb, mewn. 3, 2, 1, Tîm glas am ennill! Pump uchel tîm glas, da iawn chi. Adlwcus i'r tîm gwyrdd sydd yn y tank. Sorry. Reit, chi'n barod am fy hoff rhan o'r raglen. Ystwnsio, chi'n barod tîm gwyrdd? Mewn 3, 2, 1, o fan ni! Reit, awn ni nôl. Hei, ti'n eisiau heddiw, boi? Dwi wedi cael lot o hwyl. Pel droed! Football! Zach, ti'n ei cyffroi am cwpan y byd, boi? Pel droed! Beca, beth amdana ti? O ia, pel-droed. Reit, cofiwch chi i tiwnio mewn i YouTube Stwnsh. Mae yna mwy o'r gêm ein cwpan y byd ni. Mae'r cwpan y byd wedi dechrau. Joiwch chi'r penwythnos! Am fwy o fideos fel hyn, cofiwch hoffi, rannu a thanysgrifio.